Tekau toru marama ki muri ka kuhua tua hekea parata ki ro whare pāremata mo te wā tuatahi I runga I te rārangi ingoa o ngā hinara. Tērā te whakapai a te Premier a John Key ka tāia e tēnei wahine no ngā tiporou, ngā taumata tike o te ao tō rangapū te kake. Engari ai rānei ka kake ake ia ki te runanga minita I tēnei tau. Hei tēnei tau ka kitea he hapu ngā tohungatanga o Hekea Parata. He nui toru ngā mahi kei mua ia mātou o ngā hinara. I kuhu ai a Parata ki Pāremata me ana oati kia hāpā I te mātauranga. Aha kua ngā tohe ki ngā taumata ako hou, kāre tōna mataku ki te kōkiri te kaupapa. Ko tāku whakaro kei te tautoko katoa ngā mātua, ngā tīpuna hoki, ko wā rātau hia kia piki ake te mohiotanga o ā rātau tamariki mokopuna. Kāre anō ia kia rongo I ngā āki a te hoariri, o tira hei tēnei tau, ka noho matāra ia ki tētahi. E nui ngā pukenga a Shane Jones, ka tāia ia te kōkiri tēnei mahi. Ko ia nake te reo Māori o ngā hinara, ai tana kauhau tuatahi, I tikina ngā kupu I titoa, e tōna tipuna. He tini ngā kai hautu. Ki etahi whakapai, ka tohua Hekea Parata hei kai hautu, hei te wā ka whakahaungia te runanga minita. Ko koe pēr tētahi? Kei te Premier e nā whakaritenga. Ai he tau nui, te tau. Tino Wycliffe, te karere.